Saib roob ris, hnab roob ris tus. Cov no peb ntes xwb twb tsis yog peb xuav tsis tuaj peb cia mus ntes dej los. Yog tus kab tus no yog. Yog tus koj puas yog thiab? Tus no tseem yog tus me yog. Tus daim kab kuv tes kuv sab tes ne. Ib co loj loj xwb. Hais tas koj yog. Tus thoob tsis tas yog. Lawv thoob tus. Kuv thoob dim laj tas yog. Yog thoob dim tas. Ces nej lub lauj kaub, lub lauj kaub loj loj. Ub, tau tus tus. Lub ko, cov lub no nws tawm tsis laij os. Lub ko nyaj tawm tsis laij. Lub no cas yeej tsis laij. Koj tias nws ce nplua nplua yom. Tus no haib kawg. Yog koj muab lub ko tshem mas haib. Ib thoob no. Ib thoob xwb. Ub, sib tais haib tus. Tas los. Muab cov no rau kuv ces kuv pais. Nrog nej ces. Lauj kaub cub cawm loj. Koj ntsia tus twg tawm ces tus ntawd noj kiag ntag, tias noj hmo. Haib tiag yom peb. Ib nas thiab. Peb tav, peb tub ho. Yog koj tus ntses thiab, koj tus ntses muab koj tus ntses los. Koj txhob nug. Yog muab ci noj, tus no tus xuas riam tuaj. Tus no tsis tau tuag yawg. Los tus no tus tau pom neb tiag tus no yom. Tus koj na. Tus no loj tiag yawg, tus no yog koj ntsia nej tej tug nas me me no los tseem ntes los tib si thiab xyov ua cas. Koj muab ntshav puas tau koj twb ntes kooj li. Cov kooj ntawd qab qab yawg, kooj koj txog koj muab kib daj rhuv thiab qab tas yawg. Peb cov mo no xoom mas tiag lawm. Mas tiag yog. Tej yog no tsis pub peb ntes, yog muab ib co tso. Nej ces ntes kab tsis tsaus ntuj los cuag dawj duab hnub. Noj tiag ntag pab yawg. Tau wb xav tsis ntim no yog. Tag kis mam teev. Muaj lub hau khwb rau xwb yom. Ces xaiv peb tug xaiv yog cov noj kom pov khawv ces mam tseg tag kis kuv yog plaub lub ces nej tseem muaj lub tsib los tsis noj. Los qab mas qab, muab lub hau kaw rau. No lwm npaj peb rov qab mus dua, npaj no peb tsis ntes ntau. Yog hlab cov yuav noj yom. Ib rab nas me me. Ua nas noj thiab los?